بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على خير المخلوقات وعلى آله وأصحابه سادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب السعير. وأشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. كما قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، معاشر المسlimin, sidang jamaah Jum'ah yang semoga senantiasa dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah riwayat yang sahih, Nabi kita yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, suatu hari malaikat Jibril alaihi salam mendatangiku. Dzata yaum atani Jibril thumma qala li. Malaikat Jibril alaihi salam mendatangiku seraya mengatakan kepadaku, memberikan 5 wasiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya wasiat malaikat Jibril ini juga semoga menjadi pelajaran bagi kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril alaihi salam berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Wa'lam anna syarafal mu'min qiyamuhu bil lail wastighna'uhu 'anil nas." Ada 5 wasiat yang diwasiatkan oleh malaikat Jibril alaihi salam kepada Nabi kita yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wasiat yang pertama, kata malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Wahai Muhammad, hiduplah sesuka hatimu, hiduplah sekehendakmu, akan tetapi ketahuilah sesungguhnya engkau akan mati, engkau akan wafat, engkau akan meninggalkan dunia yang fana ini, dunia yang sifatnya sementara, sedangkan akhirat kekal dan abadi. Yang kedua, kata beliau, malaikat Jibril mengatakan, "Wa'mal wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh." Cintailah dan kasihilah, sayangilah seseorang sekehendak hatimu. Namun ketahuilah bahwasanya orang yang engkau kasihi, orang yang engkau cintai, suatu saat pasti akan berpisah denganmu, akan meninggalkanmu. Apakah seorang suami kepada istrinya, seorang istri dengan suami dan anak-anaknya, atau seorang ayah, ibu dengan anaknya, seorang anak berpisah dari orang tuanya, bahwasanya orang yang mencintai keluarganya suatu saat dia akan meninggalkannya. Apakah terlebih dahulu dia diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, atau sebaliknya, orang yang dia cintai, orang yang dia sayangi terlebih dahulu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih. Ketahuilah wahai Muhammad, beramallah sesuka hatimu, sekehendak hatimu. Namun ketahuilah engkau pasti akan diberikan ganjaran sesuai dengan apa yang engkau amalkan.
beramallah, karena kelak di akhirat seseorang akan mendapatkan ganjaran balasan sesuai dengan amal perbuatan yang dia lakukan ketika di dunia. Kemudian wasiat yang keempat, kata malaikat Jibril, wa'lamu anna syarafal mu'min qiyamuhu bil lail. Ketahuilah, di antara tanda kemuliaan seorang muslim, seorang mukmin adalah qiyamuhu bil lail. Dia bangun di sepertiga malam terakhir. Dia melaksanakan salat tahajud, qiyamul lail, menghidupkan malam-malamnya bermunajat kepada Rabb-Nya, bersimpu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Qiyamul lail, menghidupkan malam-malamnya dengan ibadah salat sunnah, salat tahajud. Kemudian yang terakhir, wastighna'uhu 'anil nas. Dan seorang mukmin, karena dia yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah yang telah mencukupkan rezekinya, Allah yang menghidupkan dan mematikan, sehingga dia tidak membutuhkan, tidak bergantung dirinya terhadap manusia, tidak menggantungkan dirinya kepada sesama makhluk yang lemah, namun dia bertawakal sepenuhnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah diantara wasiat malaikat Jibril alaihissalam kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi pelajaran yang berharga bagi kita semua, bahwa sesungguhnya kita akan mati, akan meninggalkan dunia ini. Sehingga mari kita berusaha untuk beramal saleh, untuk berusaha beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ikhlas dan sesuai dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, hendaklah kita meyakini bahwa dunia ini sifatnya sementara. Orang-orang yang kita kasihi, yang kita sayangi pasti akan meninggalkan kita. Kita akan berpisah dengannya. Namun bagi mereka yang beriman kepada Allah dan beramal saleh serta menjaga diri dan keluarganya, kelak mereka akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tentu dengan rahmat dan ridhonya, dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, ketika dia meyakini bahwasanya amalan yang dia lakukan di dunia itu tidak pernah disia-siakan, akan tetapi semua itu akan diperhitungkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, akan diberikan balasan sesuai dengan jenis perbuatan itu. Al jazaa'u min jinsil amal, balasan sesuai dengan jenis perbuatannya. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Sekecil apapun amal saleh yang dia lakukan, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala yang berlipat ganda, ganjaran yang mulia kelak di akhirat. Dan yang selanjutnya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika dia berusaha untuk bermunajat, berkhalwah kepada Rabb yang menciptakan, berusaha untuk mengikhlaskan ibadah, bangun di sepertiga malam, melaksanakan ibadah salat sunnah, tahajud, seraya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala ampunannya, dan dalam rangka untuk mendekatkan diri kepada Allah serta merealisasikan perintah Allah Subhanahu wa taala atas keutamaan ibadah, ibadah yang tersembunyi bainahu wa bainallah, antara dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kesempurnaan iman seorang mukmin, seorang hamba Allah yang beriman, dia sempurnakan dengan sepenuhnya. Dia tawakal hanya kepada Allah, tidak bergantung dengan hartanya, dengan kedudukannya, dengan jabatannya, dengan makhluk yang lain. Namun dia seluruhnya dia gantungkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dia yakin Allahus Samad, Allah satu-satunya zat tempat dia bergantung. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Dan Allah kembali menegaskan, dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka itu cukup baginya. Allah akan mencukupkan segala kebutuhannya. Allah akan memberikan rezeki kepada dirinya.
dan kepada keluarganya. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ni wa iyyakum mimma fihi minal ayat wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya ibadallah usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. كما قال الله جل وعلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ونعوذ بك من سيل الأسقام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.